Pini labangso asai kedeng along kechengsi abangke nelitum ta monit dunpik ibon pu mathalang. Seta pini theklonglo, BJP atum rem-etlo pu abangke pini angthek chepaklangdaklo. Te kosonsi rem-etlo pulo tangte pini labangso amei ke lake BJP, Congress, ASDC, lapen Karbi Anglong Rong Asar Amei, lapen WKSA. WKSA atum chingrumsi APHLC aphan kosonsi ajakong kepathak dunai mu abangke Bongo Sena atum alangtum aphan pinkhatsi risim ason MC pini abangke labangso amei pabi pontoilo. Lasi rat atum chinilo je APHLC komatsi kejapon ahok ma ahok he ma ke pini klangdaklo. Lasi labangso, pini labangso amei kipi ke lake NGO amei kali lake. Isi political party amei. Lasi neli Karbi Anglong Rong Asar Amei aphan arju ingtung. Inut mafia, inut dalal atum alongsi nanglitum ta rong asar atum dongdunpo ma? Augustine Kramsa ason ke inut mafia dalal. Neli Augustine Kramsa aphan neli pherere. Nangli hele ke-or asong pusita nelitum nangpherere APHLC arat ke. Athe nangliphan ta nangbisari ke Arnam pen aronsi nangbisarji, neliphan Arnam pen aronsi nangbisari. Hala abang le ning chibinoi kadokave ta. Nangtum aphan Bongo Sena nangpakan aling si nangtum kanun lockdown abang e. De, kanun tame, enjoy dun tame, nangcheparong tame. Lake nelitum nangpudunji athai ave. Aphan non hirjuno kelong abang ke lake mo nangtum nangli mek angdeng si theklong lake. Pini labangso amahang NGO amahang kepathek ke lake nanglitum hirjuno si chohanglo lake. Lapen WKSA keklem abangpi a president kechekrong abang dak keme-o abangphu kali lake. Nelitum chini. Alangli hem asor aphan ta ko-an ne ketheng kechok, la-an dak nelitum chinilo, bang out ne heno pusi bang dak ketheng kechoklo. La-an dak klanglo. Lapen rong asar amei atum ke rong asar akam cheklemkle si NGO akam tong klempo mate. NGO akam keklem, NGO atum along tong kecherap dun bom lo malana nita. Neli si rong asar Karbi Anglong rong asar amei atum nangtum rong asar klemkle la NGO le klem thurong oi. Neli nangtum aphan choningri abang ke NGO akam le klem oi. Karbi Anglong rong asar amei bat ra hala NGO along cherap dun rong oi. Rong asar klem nangnelo, rong asar non keklemji atum ke komatlo tangte Karbi rong asar amei atum paklem ma. Nangtum thakdun nangnelo. Neli nangpu abang ke. Nangtum si non ateng pute Karbi Anglong rong asar amei kethak nangtum si kethaklo. Pini Karbi rong asar amei pu pini dovet le nangtum kosonsi kethakdun nanglang. Labangso Karbi arat non pini APHLC aphan jakong nangthakdun abang ke nangtum ta phurkimulong nangli osomar along ta labangso nangli sopo atum ta pini nangliphan nangpuji lake. Nangli osomar nangli puji pini ke labangso alam nangtum ning chibitu. Athe pini labangso aphurkimo along ke arnisi ke nangtum aphan rat atum nangtum aphan hirjume kelonglelo lake. Pini la-an si nangtum arum isun damlo. Komatne nangtoi pen, komatne nangkepinkhat ateng pen nangtum arum isun dam abang ke lake herak ne pen ningduk ne me binong. Lapen APHLC ke pini ke hai-etlo pule itum chipu ta choklo. Athe pini labangso amei keseng, nangtum labangso asai ke keklem, Karbi akhei aphan nangkethai puke pini ke thekdaklo. Pini APHLC atum inut ta dunde, inut pen nangtum ke pamanghu pen J I Kathar sarvari pu pensi alanglitum pini labangso amei along kehang pon bor-i. Komatne aphan tangka pharo pho pen kenam si pini labangso amei kebi. Bang ko-an bak do chetheklong pini nangtum. Pini nangtum BJP Bongo Sena atum nangcherapdun det anta pini nangtum along bang ko-an a-Karbi Anglong aso atum si nangtum pini kedolo. Pini neli nangtum hai sing nek meme lo abang ke Tribal unity longle, APHLC longle pu abangke nelitum ning arong lo. APHLC ke la-an si aji theding punon. APHLC ke la-an si aji theding pu. APHLC ke kehai lo. Alo phurkimo ke pini nangtum si paklang-etlo. Je kevangji arni ke BJP ke adim avelo. Itum APHLC adim cherai dam nangpo, abangke pini thekdamlo. Lasi un-e. Inut adalal. Inut mafia. Karbi ahem. Rongbarim. Lahorijan Khatkhati along Rongbarim ajo ajo Tuliram Ronghang toisi hem kepapridam asai keklem. Pini labangso abangpi lo komatlo dodun ke pini. Karbi Anglong Autonomous Council CEM atum si pini hadak dodun preng. Nangtum agen kebathu ke nelitum nangnepdun-etlo. Pini Karbi angbong ajithok pachitum linglang ta Tuliram Ronghang si keklem. Ke pini labangso abangphu atum si pini ke Karbi akhei aphan kejapon idam. Longle un-an un-an chojorpo, halatum si pini Karbi akhei aphan kejapon idam ho. Monit aphan apran en atum si pini Karbi akhei aphan kejapon idam ho. Surjya Rongphar ason komatlo. Ihut si UPDS. Lapen Augustine Kramsa ta ihut UPDS amonit. Te nangtum UPDS monit aphan theng ma thengthe. Monit aphan apran en ma ne UPDS kedobom ahut. Halaso abangphu si pini Karbi akhei aphan kejapon-i pu ha. Autonomous State kehang-i pu ha. Herak ta therak nangji lahai atum. Agyan si kave lahai atum ke, aphutar lo kave lahai atum ke. Pini Karbi Anglong BJP along kedo prong. Team Karbi Anglong lapen Karbi Anglong Autonomous Council along pini CEM EM kecho atum aphan ke aphutar lo kave atum saidel atum ke. Aphutar lo dok lo tangte pini Hamren ason along. Hamren ason Karbi aphan, Karbi aphan keduk dongvok, chetongvok sita nelitum ke government scheme ke nangpi thekthe pu alangli keningje pulo tangte. Aphutar lo kedo atum tong ason keningje ma putha to. Lake nangtum kethan kibu ma pusi pini lahai sai klemlo. Lasi BJP along kedo lapen non la pilo po Karbi Anglong CEM EM pen chenglok atum ke aphutar lo kave atum saidel atum ke. Aphutar lo dok atum lahai alam ningje-i mante. Hala mai meeting along ningje. Ruling atum along ke lake pilo opposition atum nanglongdunver pulo tangte opposition ma lo. Karbi saide. Lasi ilitum pini ning chethepik a. Lasi BJP remelo. J.I. Kathar sar inutvet pensi pini Karbi Anglong BJP kangtang kring atum ta pini kerem vangthek ma pini chepaklang dak lo. Lapen isi manghu melo abangke kedamtang social organization atum abang PGR, VGR adharna kedo along. Karbi Recho aphan chohang along seta Karbi Recho abang dundedet. Seta pini abangke Karbi Recho ta pini dun nangkok labangsi isi neli kemanghu dam abang ning oi meme alam. Athe abangke neli kechini ateng pulo tangte Karbi Recho abang chinine bon. Alangliphan ahok alam thanthe. Alangli kemanghu mesen labangso amei along kedun lake. Athe Karbi atum, Karbi tangte Karbi atum kachesong ahut abangke Recho ta dunde chohang dam pame. Seta pini APHLC aphan nangkethakdun amei along alangli kedun pu abangke. Alang ta nangdun ingtungte bon neli chini ateng ke. Seta alangli abangke kemanghu pen pini nangdun jot abangke isi asap o ining abang nunu je lason ke theklong loklo. Athe lason asai keklem, lason kethak asai along ke cherapdundedet nangji ma neli pu abangke. WKSA, ASDC, Congress, BJP, Karbi Anglong rong asar me chelangking si APHLC aphan jakong nangkapathakdun Bongo Sena atum la-an akere. La-an akere Bongo Sena atum. Chepaklang kle pin Karbi angbong nangkapachiputot lok si abang Bongo Sena atum pini risim pinchonglo. La-an akere. Seta APHLC atum ke chini. Je latum aphan katevar a mechanism lapen latum aphan hala arisim ke-otthip, ahon ke-otthip ke Bongo Sena RSS atumsi otthip binonglo. Pini ahon jeng ko-an ne-ong pusita ke-ot ke Bongo Sena si ahon jeng ke-ot. Pini latum aphan ke Congress, BJP, ASDC, Karbi Lo Asar Amei, WKSA atum aphan ke Bongo Sena atumsi hon pen alangtum aphan ari kok krailo. Laso hon ejeng atum chiplok oji aphan ke lake Ningkan 100 ta atum cheheng un-elo lake. Lapen Karbi arat chinilo. Latum ke Karbi akhei hotur pu abang ke alangtum aphan ke pini pensi alangtum aphan jongdaklo. Lasi thekdaklo pini. Lasi rong asar atum aphan neli choningri, nangtum jongsi Augustine Kramsa along dunbom laplo tangte nangtum mo arnisi therak chokche, lapen hirjume abang ke nangtum longdundedetji labang ke. Karbi rong asar, Karbi Anglong rong asar amei atum, nangtum hirjume abang ke longdundedetji labang ke. Labangso amei, labangso asong along, la dalal mafia atum along jongsi nangtum dunbom lang. Longle phelang kacheraiji pu atum jongsi longle kachojor atum along dunbom langlo tangte rong asar aphan mo arnisi nangtum aphan nangjordetji labangso Karbi Anglong rong asar amei aphan ke. Autonomous State kehang nai komatlo? Pini helang Delhi kedam. BJP atumsi Delhi ta BJP lo, Dispur ta BJP lo, dak Karbi Anglong ta BJP lo kente. Autonomous State kehang dam nangji dharna do dam ya kenangsot dolang mante. Non parliament along pini eson son ke bill kevanlo. Halabangso bill kevan ahut ke ilitum Karbi Anglong MP ta pudunoi. Je Article 244A bill tame non labangso a-session alongsi place pon nangji pu alangli pi pulo ningje dundedet ke. Pi pulo bill ponpedet ke. Are government atum jongsi ponpe bodangde, komat arong asar komat recho si dak bill ponoi mati. Seta rat aphan kepamanghu. Je itum chingrumpet lo pulo tangte, itum autonomous kehang ta joike pu. Kehai chot ke ale ave pusi pu. Te nangtum election thurthedetlo. CM nangtum aphan nangpacherai ver toi tike. MP nangpacherai ver toi tike. Nangtum chi-o mo. Lasi neli kipuji abang ke, labangso asai langno along ke rat atum ke nangcherap dun-ik ahirjuno si pini nangtum aphan nangpi. Karbi Anglong thekser reser atum ta, thekser reser atum ta pini ilitum aphan advice nangpidunlo, lapen alanglitum penang an ilitum aphan aning nangcherengno ta alangtum ilitum aphan anut anut phone nanglo. La-an ke alangtum klemkledet nangji pusi penang an thekser reser officer atum ta council along keklem atum officer atum anta pini arni anta itum aphan ajo mejang thekvangve APHLC aphan aning nangchethe. Anke hirjume tong pilang ma. Hirjume ke alangtum longlelo. Lasi lason along ke ilitum kachetodunji ta kenangsot ave. APHLC ke J.I. Kathar sir nangkeja APHLC henlo, Karbi Anglong arat ke kachini, lapen belek komane komane aphan itum kachini ya kenangsot ave. Dalal mafia atum along itum kenangdunji kenangsot ave. Latum ke kethek kepilo longle kachojor. Ajo ajo komane ahem kepidam. Komane longle kachojor. Komane aphan longle kachojor. Akai abang keklem thekji. Mo arnisi ke rong asar aphan ajoramdetji latum. Mo arnisi ke rong asar. Karbi Anglong rong asar amei atum aphan jordetji lake. Lasi rong asar. Neli abang ke pini pu nangkokpo. Dhonsing Ronghang akehai. Alangli pini arnam arni manelo. Pini arni anta lason klemklelang. Lake nangtum halabangso rong asar Dhonsing Ronghang akehai aphan nangtum pini man pipedetlo. Alangli nangkeja J.I. Kathar sir along kacharlidun pensi pini la-an rong asar kepangta. Seta nangtum pini aman pipedet. Pini abang ke komane Bongo Sena, RSS, BJP atum nangtevar aling si nangtum kachitevardun, lake rong asar ot kalilo lake. Nangtum rong asar doven noi. Komane NGO keseng along Autonomous State amen pen pu. Autonomous State komat avani kete. Pini BJP atum aphan pipo alangtum pu haihedet rong asar atum. Tuliram Ronghang CM lo. Ningkan 3 bojor asar nangli Autonomous State pachun cherek pu. Pipo alangtum meeting pha haihedet. Pipo alangtum dharna do haihedet rong asar atum Autonomous State. Tuliram Ronghang aphan punoi, Amarsing Tisso aphan punoi, MLA bangpho aphan punoi, pipo rong asar atum pupedet. Halabangso alam question abang rat aphan chepaklang hai theklo ma nangtum? Thekthe. Nangtum komane nangtevar, Bongo Sena atum nangtevar aling si cheplangdun. Lake nangtum a-brain a-behind ke nangtum mena kali lake. Komane Bongo Sena atum doji, hala Karbi tahai. Karbi aphan pre-plan alam ethane Bongo Sena atum si alangliphan kethan. Lake Bongo Sena atum si thanvek lake, ako Bongo Sena atum Karbi ave puke lake un-e lake. Re 2016 e komat atum lo Bongo Sena? Ha? Karbi atum saide. DC along atum record nangoi. 52 ka cadres atum aphan ilitum Sar J I Kathar, Mukul Gogoi along alangli pasurrender lo. Laso along Karbi atum 48 do, bangphli Nepali do. Jo. Lahenlo APHLC arat pini arni chepaklang daklo. APHLC henlo pini Karbi Anglong J I Kathar nangkejai APHLC lo, kangtang kring APHLC. Lapen itum pini arni abangke cheklang daklo. Je APHLC aphan ke BJP ta hai-un-elo, Congress ta hai-un-elo. Bongo Sena thekthe-ong la, RSS thekthe-ong ra, ajat nangseng APHLC aphan ke hai-un-elo pu abangke pini angthek klang daklo. Lahenlo ning chipinoi, lapen ning arong alam abangke APHLC 26 constituency atum chimukup thip abangke lake ning arong lapen ekdom alanglitum aphan kero pipar piklo, 26 constituency atum aphan choro piklo neli abangke. Ekdom ning arong piklo, atum chekhang thip padunde pin. Lapen inut along aphan padunde pin abangke lake ning aklong pen aphan kero pilo.